días o muy buenas noches o muy buenas tardes. Bueno, en el video de hoy les enseñaré a hacer este avión de papel. Como veis, es muy bueno. Vamos a ver cómo vuela. Y agacho un poco. Como veis, no vuela mucho porque este es un lugar cerrado. Si lo haces en un lugar muy abierto, puede volar bastante. Así que, para hacer el avión, vamos allá. Bueno, y para hacer el avión se necesita una hoja de estas. Corto para acomodar bien. Como veis, ya tengo la hoja de la mesa. Ahora solo falta hacer el avión. El primer paso es doblar esta punta hasta la otra punta. Así. Aplastamos un poquito y luego esta punta vamos llevando para abajo y que quede bien recta. Luego acomodarla bien, la abrimos y con esta puntita, lo de acá, doblamos por acá abajo y apretamos bien. Y luego hay que hacer lo mismo pero del otro lado, así. Bien. Y esta punta, y esta punta, y esta punta va a ir para acá abajo. Hasta que quede bien más o menos por acá. Luego, este es el procedimiento que antes hicimos. Hay que hacer lo mismo, pero acá, para acá abajo. Y apretamos hasta la línea acá, esta punta hasta la línea acá. Y apretamos fácilmente. Y hay que hacer lo mismo, pero del otro lado. Casi estaría listo. Esta puntita que nos quedó por acá hay que subirla para arriba, así. Luego vamos del otro lado y doblamos de esta. Ojo que no le desarme por atrás. De este cuadradito hasta el otro. Hay que doblar bien. Y luego apretamos fácilmente. Lo complicado, y si lo desarmo, armarlo de vuelta. Pero no, si lo desarmas bien y luego tenemos que revolverlo, no. Y esto lo abrimos un poco y lo introducimos y ya está. Nada más si se le sale algo. Y luego queda así. Derecho, del otro lado no, de este lado, de donde está la punta. Luego, esta punta la doblamos para acá arriba, así, que quede forma, así, más o menos. Apretamos bien por acá, hasta que nos quede así, como un triángulo en el aire. Luego, esta punta va para abajo. La de acá arriba y va para abajo, esta para abajo. Y luego estos dos apretamos bien para atrás. Si no puedes hacer tanta fuerza, apretar en la mesa. Y ya casi estaría listo. Solo falta doblar esto. ¿Vieron esto? Bueno, la hoja hay que doblarla para abajo como una ala hasta lo de acá, hasta esta línea.
Y luego hacemos lo mismo pero del otro lado, que quede bien igual. Y luego ya casi estaría listo. Solo le faltan los alerones. Esta puntita de acá la doblamos para acá, arriba, hasta que quede así. Y lo mismo lo hacemos del otro lado y que quede igual. Y luego de esta línea de acá la doblamos de vuelta. Y luego lo mismo pero del otro lado. Luego abrimos y ya está. Ya quedó. Ahora tendréis un avión casi perfecto. Como ves, es un planeador. Tienes que tirarlo en un lugar muy ancho, muy grande, para que vuele perfecto. Así que ya estamos en el fin de este video. Así que chau, chau, adiós.